Ntawm no yog Ntxhoo Tuam Yaj Family Retreat na. Xyoo no peb tuaj mus saib lub museum nyob rau Arkansas, yog tus tswv Walmart uas muaj nyiaj kawg nkaus tus ntxhais. Nws muaj nyiaj heev, nws twb muaj 80 xyoo lawm, nws muab nws cov nyiaj coj los ua lub museum no rau niam txiv pej xeem sawv daws tuaj saib dawb xwb na. Listen. Okay. We're gonna take a good picture here. Okay? We're gonna divide. Peb coj nkag peb, nej cov yuav mus mus, tab sis 2 o'clock rov qab los nov peb noj pizza no, okay? 2 moos, 2 o'clock, you not here, you don't get to eat. Okay, we're gonna eat right here. Alright? So 2 moos na. So we gonna take one picture here, one picture there, and that's it. Ces tas nej mus qhov twg nej ua tsis nej thaij duab li cas nej ua nej na, okay? But do not go alone. Go with somebody. This spot is really big. And you know what you can do? Do not go touch anywhere. Okay? No ces lawv tab tom ua nyob chaw thaij duab na, ces kuv los tsom sawv daws. Cov no cov yuj. Ib, ob, ua mog, ua mog. Ib, ob, peb, good. Tsob ntoo nyiaj zoo nkauj tshaj plaws. Tus uas hnav lub tsho liab liab los los ntawm no yog tus tswv uas Walmart tus ntxhais na, es muaj nyiaj ua thaj chaw ntawm no rau sawv daws tuaj saib na. Peb mas lucky kawg nkaus li, peb tuaj ntsib nws, tuaj ncig around tej no mas zoo siab kawg li na. Nws yog tus tswv uas siab zoo tshaj plaws, ua tau ib lub museum es zoo nkauj kawg nkaus rau sawv daws tuaj saib free xwb, tsis sau leej twg ib duas ib xees nyiaj li na, siab dawb siab zoo tiag tiag li os. Los so hauv lub tsev haus coffee thiab haus tea no mas haus ib khob pineapple ice mas qab tiag tiag, thiab nyob hauv no txias zias xwb. Cov ntxhais hluas no mas lawv so enjoy lawv cov tej chaw no na. Ces qhov no yog sab nraum zoov lawm os, sab nraum zoov ces nws muaj tej choj tseem zoo li no, lawv ua tsis tau tiav na yom. Ntawm no yog ua nws collect tau ib co ntoo qub qub los yog ib co khoom qub qub coj los tso rau tim sab phab ntsa no na. Tej ntoo zoo li ntoo kub hnyiab, ntoo qub qub ua tsev tej ntawd, nws coj los ev tau no mas zoo nkauj kawg li tiag. Art Museum. Drawings. Wow. Get in. Look at the camera. Look over here, look over here. Look at the camera. Smile. Look at uncle. Okay, one more. Come on. Look up. Here. All right, which one are we looking? That don't matter. All right, good job. Hey, hey, our group is right here. Chase, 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 wait. You guys have to stay. Coj cov me nyuam huab tais no mus ua si ib hnub los mas lawv tshaib plab tiag tiag, los sib hu noj pizza mas qab tiag tiag li. Muaj soda, muaj juice, muaj pizza, muaj lawv cov khoom mas lawv tshaib plab mas lawv los sib hu, peb cov laus ces nyob twj ywm ntsia lawv xwb na. Ces peb noj su no tag ces seb ho puas mus qhov twg. Yog tsis mus ces kawg peb ncaim thiab xwb rau qhov peb mus ib hnub no sab kawg nkaus li thiab. Me nyuam yaus mas kuj yog nquag kawg thiab mloog lus kawg li thiab na. Cov me nyuam no hais li cas ces kuj li ntawd, hais tias 2 moos los kom txog no no mas 2 moos mas sawv daws kuj los txog tag li thiab tiag. Noj lunch tas li no ces peb mus tsev lawm nawb, sib ntsib dua lwm daim kav xev nawb.